For the meantime, kansyon na may abo datay baby kinineneng as requested by Kabsat Kathy Cabal Salvador of Hilo, Hawaii. Dahil ito favorite na. DJ nilabag ti sonata. As in, nagbaliwan ti panawan. Nagbaliwan ti tarakan ko naman. Okay, ready? Nagbaliwan ti taraken One. ni baby ken ni neneng sa baling nagnaganda nagrigat paya balik senen pati lang ken ugali jakon na matarasanen awanen ni ilukanen ngamamuk idiya panawen ayawanen di narumpi ano umisam mapagbingi atay balasang anadamili kalay santupay sam tumakuti ayawanen tingkam isala kababaketen kadititenga dagitineneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti maisala intarayda anusan minti babaket tanu bumalse ay napiket. Ti panawen ni baby ken ni neneng sa balin ladawanda nuwag kawesda kinurang tela pati pantay iparangda awan ti prenot pagdaadda awanen ni ilukanan nga mambuk idiyun unana ay awanen di narumpi ano umisem mapagbingi atay balasang anadamili kalay santupay sam tumakuti ayawanen tingkam isala tababaketen tadititenga kaditineneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti maisala intarayda anusan minti babaket tanu bumalse ay napiket ayawanen tingkam isala tababaketen tadititenga dagitineneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti maisala intarayda anusan minti babaket tanu bumalse ay napiket ayawanen tingkam isala tababaketen kadititenga dagitineneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti maisala intarayda anusan minti babaket tanu bumalse ay napiket. Hey! Naidagasa jay bulangan agi ikisti kaadwan disinirit ko manok analabaga liamado langana kwartani bakit ko nga ipatulot ko kuma amasapula may entrega inakintaya jay manok analabaga mga bakak sa kinuna iti kwan nagsinipekdan nagtinirudan manok analabaga sa balit pagnanan napuruan lakunak ay nagkipayo ak madin makatakder ilikwam na ungkak parta nga ihintrega taksangga sa tanaba Kape dinaghawi da madintirik na agkakapsuta agpapabawi taawanin mani darling I'm sorry
Naholda pag pinagtutulungan dag sadyay palengke anapasama. Ay nani bakit ko di mamatit pambarko, kinaratin at tangad ko ay nabuong-buong tirupak. Tanay bakit ko ket nalaing gayam black belter taekwondo, aming ngayon patayag na ako tarnag diso, tasigod met gayang nga hasler ay kido. Nakarot pungtot ni bakit ko tukul amin na paragpag ko. Kwarta ko mga pa ay anak ko, naipaabak ko, nagrigaten aya iti mademonyo. Parusa ni bakit ko iti naganap ko, gaput sugal na ipaspasubong. Isungat kay abo mo bulang, di kay mga sawat na laing judo.